Ko tau longo mai, ko lo ki langi le na, o whamasole nei, ale maule nei ko sangato tuiseka. Ko ia sangato, malo whaile na ngala o kataki, timo le masolo maari foke. Io, alo i purito le kataki vai mo le whaksoko rio ngā ile nei a whakawhiawhi. E kau kore tu sangato ke ang mo o vete mai, ale ingoa le nei o whamasolo a au. Le ingoa vai o whamasolo, ako ko ingoa e whakaingoa vai, ako tamalotu. Tamalotu. Hei. E kau kore tu mo a ke toko mai po la lau manatu, o inga mo masolo i ftuna nei. O le tasile nei whaiva ki le tangata po tupulanga po whawhine, e fia manako le nei whaiva. Sikua u hoki e masolo tali na kau manako ai ki ai, na kau whiwhai ma auki hoki le nei whaiva ko le whai masolo. Whala ke anga o toko mai mua, singa whakamatala o inga mo le ulo ki langi le nei, na tau whakalong ke. Ko langi le nei nanga whau o whaiwhai ki le ingoa le ko tamalo tula. E sua whai au ki te au whai ki lako masolo. Iyo. Ko ia kainga, e kau anga whakawhea tu kotou, ka kotou whakalongo mai, ki le lua o lau o le whamasole nei tamalotu. Nasi a manaki ko ike anga whakatoe a masani na tawhi alofa nei nei au tia ki ma oi loku alofa la o fofongala ua kausala mo le whakatangata malama kua pala filiko sa umamana na e kole malama nei o tangata anola sani ilauanga anola koe kau salamola tino lena kua ila fai ke matanga fua au na kono kunau kau titanu ai moa olofa kua mau mau tō veli o ki ai au toku mo e veli i pōfuli o manatua anola koe kau masani ilauanga anola koe kau salamole tino lena kupulanga nasi a manaki ko ike anga whakatoe a Ko ngā taulangi e le nei kāinga, e lasi e whai teka mawhurfuri sa ale ai e maari o le nei ngā tau suala.